Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд ӕрыгон амалхъом адӕймӕгты ӕмбырд. Архайдтой дзы 100 ӕрыгон адӕймагӕй фылдӕр. Ӕнтыстджын бизнесментӕ фембӕлдысты студенттимӕ, радзырдтой сын сӕ фӕлтӕрддзинады ӕмӕ сӕ къухы куыд бафтыдысты се нтыстдзинӕдтӕ, уый тыххӕй. Амалхъом адӕймӕгтӕ сарӕзтой мастер-класстӕ, радзырдтой бизнесы цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уый тыххӕй. Ӕмӕ студентты фӕрстытӕн бӕстон дзуӕппытӕ радтой. Мадзалы ма арӕзт ӕрцыд чысыл ӕркаст дӕр. Студенттӕ равдыстой 10 проекты. Уыдысты алыхуызон, фӕсивӕдон кафейы, дзаумӕтты дуканийы онг. Проекты равдисыны тыххӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд уыд 5 минуты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрыгон амалхъом адӕймӕгты ӕмбырдтӕ арӕзт ӕрцыдысты Уӕрӕсейы 38 горӕты. Ачи бон нӕмӕ факультети фӕдздзурдтонцӕ ма нин загътонцӕ, ахӕм мероприятий си уодзӕй ма нӕ бизнесменти хӕццӕ базонгӕ кӕндзӕнцӕ ма етӕ ба сӕ проекттӕ ка нцӕ, кӕбӕл фӕккустонцӕ, уойбӕрцӕ рӕстӕг уони предоставить скӕндзӕнцӕ. Ма цӕмӕй мах уони над ке рацудӕнцӕ ма ке скодтонцӕ, уобӕл уони гъӕуама фӕууинӕн ма нӕхецӕн идарддӕр чи нӕ фӕндуй царди медӕги скӕнун, уой кӕнӕн идарддӕр.